Mokol nukya wngye tongna bagwi chwng borokni mokolno tei waisa borokni mokolno chikhagrwna bagwi, borokni khunjuno khnarina bagwi, chwng pho thangna bagwi, chini bwsa bwtwini bagwi ang pho tei waisa borokno muitok khaiwi rwna bagwi ang Agartala ni simi Delhi himye thana hinwi uansukha. Mahatma Gandhi pho 250 mile salsa Dandi Abhijan khai Ingres rokni birudde Bharat ni bagwi hiha. Ang pho Mahatma Gandhi no maniyo, aboni bagwi ang bo 2500 kilometer himye thangwi borokni khunjuno khnarwna bagwi, borokni mokol nukyano nukrwna bagwi, borokno muitok khairwna bagwi ang himwi tongo. Norokni bwsa bwtwini bobisot, chini bwsa bwtwini bobisotno banchirwna bagwi. Ang khoroksa Tiprasa wngye Tiprasani daitto pho palon khena thangwi tongo. Phiyaba borokni bwkhao kok saya chini bagwi borok chini dabino rwkhlainai de, abole mwtairok simi se sai manai. Borokni bwkhao kok saye, borokni brain o kok saye, aboni bagwi le norokni pho surimo nangnai, norokni pho ashirbad nangnai, norokni pho diyaimo nangnai. Norokni diyaimo surimo bai se borokni Amit Shah, Narendra Modi ni bwkhao kok saye chini je hano teisa kiphilwi manai. 25 bosor chini Bru rok twiyo buya hakungo buya khe ma tongo. Phiyaba raja kok sami bai chwng jotto pal khe thangma bai ulo borokni bwkhao kok saye tabuk le 600 koti rang riye somosya somadhan khaima rwkha 25-30 bosorni pore. O pura chini Tripura ni somosya somadhan khaini bagwi bo are kheno chwng choba ma khainai. Are ya khele chini bwsa bwtwi le salsa chwng thwimaya bolo chini se tei bo kosto manai. Rangni kuno obab kwrwi sorkaro. Rang pho kwbangma se sorkarni, chwng pho jotto tax ma rwo. Norok je orno mui phaliye chama pho tax ma rwo na, 18% tax ma rwo, 18%. Sorkarni rang pho mangna rang ya, nini rang se. Nwng je orni o mui phalmo, o muya phalmo, abono phano bazaro thangwi khoros khaio. Som pho, sor pho, holong pho, pa jaga se thok pho, pa jaga se tax tongni 18%. Chwng jotto 18 taka rang ma riye sorkarno sotkora o. O rang chini baye development khaini bangye, Tiprasani bangye phaini nangmani Tiprasano yapharjaya. O rang le Ambassa simi se khaijago. O rang le bing jatini bang simi se khaijago. Arni bangwino chini hani bangwi ang chiriye chwng jotto pal khe kok saima tongo. Amoni bangwi norok buchi paihina hini ang kha khaio. Norok jottono ashirbad khaijari. Hambai, khulumkha.